Mas niag lub zos Hmoob na, lub zos Hmoob txom txom nyem nyob pem hav zoov na. Tseem tab tsoo pob zeb coj ua ke na. No na, qhia rau nej tias cov Hmoob no yog cov uas nyob rau pem hav zoov, toj tuag tshaib tawm dawm tuag no, qab tsuas muv uas kev puas txiag zeb na. Txoj kev no txoj kev puas txiag zeb na, tiam sis mas hnub no lawv yuav muab coj los luam mob nyiaj los sis luam xi mas na, txoj no yog txoj kev qub thaum ub na. No na, hais rau nej cov uas nyob rau txhua qhov deb dav, leej twg xav tuaj saib los tuaj saib tau na. Peb no cov Hmoob tseem zoo li Hmoob os, tseem hnav Hmoob tag nrho na. Tag nrho pab no puav yog niam tsev txiv tsev na, niam tsev txiv tsev. Ces lawv tsis muaj maiv ntaus zeb na, ces yog rho tes xwb na. Lawv yuav ua kev los lawv rho tes ntaus zeb xwb na. Yog nej leej twg hlub ces nej ho pab me ntsis nyiaj tuaj rau lawv ua thiab na.